L'application Rap Punchline présente. Écris-moi une punchline aujourd'hui avec Sous le Toit. Ouais, la mif. Ça va ou quoi? Tranquille et toi? J'ai commencé à faire du sale avant même de l'âge, gars. J'ai pas trouvé mon flow dans le fond du réservoir d'une podka. Un peu de tout, on s'en bat. Pourquoi pour rien, on s'en bat? Certains finissent même sous verrou pour des histoires à 100 balles. Pour moi, une punchline, c'est une phrase forte. Une phrase qu'on retient quand t'entends un texte. C'est la phrase qui te marque, tu vois. Il peut en avoir plusieurs, mais c'est vraiment un truc qui reste en tête. Est-ce que ça devient naturellement ou est-ce que tu dis qu'il faut que t'en places une à chaque fois? Franchement, il y a des fois, je suis dans le calcul où je me dis qu'il faut en placer une. Et des fois, ça vient plus naturellement. Il y a des moments où je vais écrire des textes plus, on va dire, je vais pas être dans la punchline, mais je vais être plus dans ce que j'appelle le style direct où je vais me livrer et je vais me dire, bon, à tel moment, il faut que j'en place une, là, il faut que j'en place une, tu vois. De l'histoire, c'est la descente aux enfers. Dites-moi comment faire. De ce but avant, comment faire. Au pénitencier ou en psychiatrie. Une punchline qui m'a marqué, il y a la phrase de Lino. Un rap sans couilles, c'est comme un assassin sensible. L'important, c'est pas la performance, mais la durée obscurée. Rate mon flow insensible. Un rap sans couilles, c'est comme un assassin sensible. En fait, j'aime trop quand les phrases, les punchlines, elles ont des doubles sens, même des triples sens, tu vois. C'est un délire, quoi. Ça, c'est le genre de morceau qui est sorti, j'étais typeux, j'avais pas compris. Et tu vois, je l'ai découvert quelques années après, je me suis dit, oh, le bâtard, il est chaud. Il appelle ça les punchlines à tiroir lui-même, c'est ah ouais un truc qu'il faut réfléchir, quoi. Ah, ça, c'est... Comme une crise cardiaque, le style est périlleux, c'est 2000 et c'est curieux, ta fin, ils avaient prédit. On va passer à la punchline de ton album, mais vu que l'album n'est pas sorti, on a appris une punchline de Lannister. Ok. Je te laisse la dire. Ouais, de la phrase du dernier morceau que j'ai sorti, Lannister, c'est « J'ai la tête sur les épaules ». Il pense que je suis plus dans le coup. Qu'il n'y a plus d'espoir pour le retour de Bossou. C'est la tête sur les épaules, il pense que je suis plus dans le coup. Bah, ce qu'il faut comprendre de cette phrase, elle est pas très compliquée en gros, tu vois. Il y a le délire coup, ça double sens aussi, tu vois, le coup. Et il y a le fait d'être dans le coup. Et quand j'ai dit j'ai la tête sur les épaules, en gros, ce que j'ai voulu dire, c'est que c'est pas que je suis dépassé, c'est qu'en vrai, je sais ce que je fais. Mais certaines personnes, ils peuvent penser que je suis plus dans le coup, que je suis plus dedans. Mais en gros, c'est calculé, c'est réfléchi, quoi. Ah, parce qu'on est dans une époque où il faut envoyer souvent. Voilà, exactement. Là, t'as eu un moment d'absence. Et rien que t'es là, t'envoies un morceau tous les deux mois pour le game, t'es mort, t'existais plus. Alors qu'avant, on pouvait sortir un morceau tous les ans, limite, tu vois. Ça a changé. Bah, surtout qu'aujourd'hui, on arrive à une époque du stream à fond. Exactement. Qui n'était pas forcément celle que tu as connue. Exactement. Un petit peu, peut-être. C'est une nouvelle ère. Ouais. Et comment tu abordes ce nouveau tournant? Moi, je suis dedans, je kiffe. Hein, tu vois, les délires streaming, il y a des morceaux que je fais qui sont streamés quand même. Tu vois, je retombe sur mes frais vu que je suis en indé total. Et je kiffe. Franchement, je trouve que c'est une bonne chose. Mais je me dis que ça aurait dû venir même plus tôt. Parce que quand l'époque où j'ai sorti mon premier album, l'industrie du disque, elle était déjà niquée, tu vois, il y avait déjà le délire, les CD, ils partaient pas trop. Et je pense que mon premier album, s'il aurait eu les streams, il aurait été disque d'or, voire plus, tu vois. Okay. J'aurais eu même des singles d'or avec 4 étoiles, avec Sois fier de ce que t'es, etc. Ouais, tu c'est vois. Sûr, t'as eu des morceaux qui ont bien tourné. Exactement, ça arrivait un peu trop tard, mais bon. Pour le prochain. Inch'Allah. On était dans notre monde, comme dans les pubs shampoing, ce qui fait quand elles étaient blondes. M'en veux pas si je te brise le cœur. Je te fais souffrir, je suis un mec à meuf, parce que je suis un mec à meuf. Une question qu'on m'a jamais posée, pourquoi, Sultan, pourquoi t'as une grosse tête? J'ai une grosse tête parce que je suis un comorien, photo. La réponse, elle est facile. La réponse est dans la question. Sixième et cinquième, j'étais un petit canard. Quatrième et troisième, je deviens un gros connard. Franchement, je vais rester dans le truc bête. C'est la plus grande punchline qui revenait le plus dans la bouche de ma mère. C'était Sultan, range ta chambre, comme je l'ai dit dans mes cas meufs.
Depuis l'école primaire, j'ai scruté tous les angles. Les filles me font du pied, ça me fait pas une belle jambe. Mes parents me disaient, c'est que toi, range ta chambre. Mais je la retournais autant de fois que ma langue. Pour moi, c'est un truc qui m'a marqué toute ma jeunesse. Et c'est un truc que je me suis fait fouetter à cause de, juste à cause de ça, tu vois. Donc ça m'a marqué. Même si c'est pas une punchline, mais ça a été un élément marquant dans ma vie. Sultan, range ta chambre, hein, comme j'ai pu le dire dans mes caméras aussi. Ça t'a marqué dans tous les sens. Hein. Ça m'a marqué, elle m'a laissé des marques même sur moi-même. Ta mère l'affection, moi je veux des gâteries. Baby, je suis plus autodit. Modeste dans le Clio 3, j'ai quand même pris le Audi. Ok, on va passer à écrire moi une punchline. Donc on va te proposer trois thèmes. Ok. Rap game. Ouais. La vengeance. Ouais. Ou le 92. La vengeance, ça me tente, mais on va dire rap game. Vas-y, on te laisse écrire. Vas-y. Je veux pas être des abrutis, je m'embrouille pas pour des broutis. Quand je roule des mécaniques, je me vois sortir les outils. J'encaisse les coups bas, je suis un brave comme Pumba. Mon frigo me dit de faire ce qu'ils appellent la Zumba. J'ai plus d'amour, j'ai plus de freins, j'ai plus d'aime, plus de refrains. Le plus grand rappel de cette vie, c'est de penser à ses défunts. Incertain est le destin, je veux pas servir de festin. Souvent on s'allume, mais c'est ce qui fait qu'on s'éteint. Sultan, frérot, on t'écoute. Si on récolte de la merde, pose-toi la question de ce que l'on sème. Plus rien ne nous console, pas pour autant que je ne suis plus dans le game. Beau solo. Aïe. Merci à toi, frérot. Merci, frérot.